hal konton hawul konton anin wura atedum baringalu mbare misilmolu la paix jamalu hero jamalu misilme ya de malalu albe konton falien fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh benare inshallah hunna benare wa alaikum salam ala baraka bare muslimolu bare jahangolu bare ko folalu ma falanka a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La paix et réconciliation au jamake ana musul khana futa khale konto bisibitulum bayin wurayinna bari nya contrôle misilime ya contrôle tigninta ya contrôle famaji gobe contrôle mentoni wala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ale mental jan ko hanyo homma tilen hanyo honna lo silo kan silo memo siratal mustaqima siloti se dunia en soto nyaadi manfo alkiyamola wo me fo non na lon nalu ko ndena la alhaji go dole la wal hadab la noro mu alhaji umaru jikinnati ke bayin ahala kanu ahala kila kanu barin kilin alamo dino de malalem woto ahwal hadale ke dolu batala me dolu malame bar wal hadale mo ngatarale wajibo le muyinti khayim bula misili modu sakoto ala ko aseke dungareti ngam fanna sahato wala wala hadado muyinti nembe halame hakilo nyama nkana kuma kan Allah meten ko yin telema ni songolo mo iba songolo bulala ni baro le ni barakendo le mo ibe barakendo wala kontinela dunia tambitale mabi e khafo mo ko yen akay la nyame akay sigila nyame akay si no la nyame akam men kandula ana man kam men kandula asekela mo holula wo mo holbe kera sekela mo holla bari be landine intisarle wo mo ko mansia haben dino de malalma haben barin kanulalma haben ala nyasi lam mo holuma men halon hafu ko bara sifawo men jo barola atafan hakan de malale parce que abe bara menna kunna dia barante mo men ko fo mo la hason telema mo men ko fo mo la hatun tel tama mo dolu ko konta hakka kala nyame ko fo be hakka kala wo nyale alquran kante kila kante dina kante fusi kante ko fo ni la baro aman ditela ibatilin na menna ni me ko natra belare nela asetegeto woto kabrin kunu to nya fo lalu hatto nya de male kabrin bi to nya fo lalu be to nya de malale malgré har to nyogo jama khashia kinin to nya fo lalu hatu woto on telbata bunda wo swasi mo menu ni belari la ni jigo bi to ko men sena lonna meneti ja mi be madanno ni nga madan sayin asia bar sa fo lonna ni inshallah me duwali en si mayala me duwali en jata kende ala mba fo die yesilo menka mbe ko silo nyinka ala koten kila koten hadino la fasa to nyogo kele wo ntreme o mo hoje isi do khoyata nyaawnya ike bayata nyaawnya mi je bo silo kan man na tara silo wo kan ala man bi harje hewo ku sifawla oto ne alhamen harje hewo ku la wo mo hero lati ne ala he umar jikinne a message le mon membe tilin di jahango bela membe tilin den ko fola bela parce que problème se traité ya bar sa trabe do ko téléphone nyang ko fola le mulu fananti donc bese kata nga faham nyama inshallah munafa le bala mbalni alaji umar jikinne bulala na be leer kilin nekala leer kilin alihi signya to ben alihi turmalo kumo membe fala kumo nyin konola wallahi billahi abi hakkili kende pa tala le abati lamma
hakkili kende ba ma fo ni hakumo lame hatara kumo fo la ite fanga beto makiti parce que wala c'est que ça ntati kuma la nyamenna na kumo muna fambala muna fantala do hajun tola wo xam makiti la banta ta hante la jamma halla nonne ndata muna famma fo silemba man ta ha fo silemba ate hajun tola karamo ho na ta kuma fo jamba karamo ho man na kuma kendo fo jang kuma kendo le dumbe fo la jang ate hajun tola donc ala kanan ke mo holuti mbal bulala ude madi jabi ko barka mbal bulala ni alay umar jikinna alihi tudmalo wal hadayin ha bandula mbal be kontana atele encourager lalu wala hada nali sa partager al sa partager ala ko mo ko telefona ngi profitala mba fala nakara mo hoyni wala mo alhaji umar jikinna timbi hala men ñon fi mba fala en ko bismillah muhammadin wa a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubarakan fihi jazilan jamilan daiman bidawami mulkillahi amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu baringol nun siginyo anin kanuntelu halu konto uraina na kilinya anin kano anin tiginintaya anin muslimaya controla afamma jigo lawo kan hafalu enko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum salam ntendin albe komango tawallu albe kotongo tawallu yin wakato khana na adresse aluma barin yala anin kano anin tiginin taya anin kutu nyogon nye khamute nyogon fe barin ya kono muslime ya kono adamadi ya kono khalu konton folo arjana di la contrôle min nasmo gadi na telbe makanurin nilli maniya ba teleto atel se sondome tenkun marigo ka adama bon solu ya mar min na kiri nyogon konton la nin walamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum wa alaikum salam alala kiso anin nemo wala taga birin sawari la lo min ga sabaro ke mbemba dama bon solto khana bula bi la min be balurin ala taala la nemo nin kiso na la dinyoni ala mo kala mo me bele kafranga ya ala mo nkela kan kilinti ala taala la silo kan silo me ne wala mo kila sallallahu alaihi wasallam ala ya maruti o kono la na kilenolo komo ni ngeme fo kante nal tata fenje meto min mandaluye si haketu ne min tata ko meto hi toro isi haketu hadama dinya la na rasul na tawti anin londo la dogoya para alfalu birin nkuntundi ngaminu lame meganta menu bulu ila bangi ani ganna lom minna isatra ntulla ma falin bar ulma ma fali wal fa kendo ulme do ale alam ne mo ne gafaro kele yen akemana musmalu amin allah ya beledulalu alamus je sumala arjanna
kallan ki alamo dile bele kafringa ma amin Allah ya rabbi alamu mela duali ko amin Allah ya rabbi men be bolantul fananto alamun kela wuluma tilinati ala kanan kela fililati amin Allah ya rabbi alamun kela matilinati ala kanan kela fililati amin alamun kela matilinati ala kanan kela fililati amin Allah ya rabbi alamu ala nyaslan dunne sondometo hakila kano du sondometo amin Allah ya rabbi alamu kela mer lati amin Allah ya rabbi alamu kela fagamulati amin Allah ya rabbi alamu kisla sen mume beila de non kisla shaitan ma amin Allah ya rabbi ani shaitan no femogolu amin Allah ya rabbi ana la baradi ngolu amin Allah ya rabbi kila ba sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallama naam ahoromona barakoto alquran lazim min jigitama masola fonzirato horomona barakoto naam akaranna ni malumi no khafale ga kyale ngul hormoni barakoto allahumma rabbi sallallahu sallallahu rasulullah bari ngulunna talburaina naam hana alani annabu bulalum be kilin nala naam alanga ke alaye naam alunga ke kilaye alunga sabari alunga sabari alunga sabari sabaru le ñogonte naam ala taala tobi konontonin kononto jalla wa jalla naam min bi konontonin kononton jango keta ko sabur naam wa alaikum salam ala taala ga fam jagi ha fam magan kutu to be magan kutula naam allahu ala taala to kilin wala bala ne ko rahman rahim o ha aho ke ala dali fen lama naam arrahman ala rahman ne moni aho le tala ala dali fen mo me be tema o fana mo kemelati bi kononto ala kilim bo wole la nemo wo xawo tala dali fen mo me beti tema dunya into bi kononto ni ahwala maraga gara la jongoliye benno tarta sabar jongol kono ala mun tarla sabar jongol kono amin Allah ya rabbi ala taala to keme bar bi kononto wole lonta naam o bi kononto ala taala ga afama kan kutu to be la bari ala ma fama kan kutu sabar bali ala la wakalla o bi kononton janga ko sabur akata sabar tale maso memmo akata sabar manso leti naam ala fama sabar to sako jondingo sabaru ga alun wasa naam alun na jondi nyaagam wasa ha fo kum mu jongole timbel gam furin fana naam ne rimiran da nyama namu ya da muto hana bula hangano kulan fanyen kon bata si kuma hasin na balgu yama kabon na balgu ya ba to hana sinna foninke ya ma khabo woto hana si hadama dingo he ila kulun na bango kabandi sama no boto masola fonin sire akono naam kabandi sama boto masola fonin sire akono naam hadama dingo dunya en min jentiten dunya ni manke suti min musabati dingirati wallahi dunya en manke daga suti dunya ni keta suleti konto filo sule mu o konto filo so min joti sule fana mo min te damarin ka fo kabe dumarin ne wakati kuntu le bala o wakati kunto wo ni tigi nata dunia en to be na la lummen ne se kasile ni kasita sewo se ke banta ibaba se sewa
habilo bese sewa sate bese sewa ko karsa la dimba jidita dinke u dimmusu dinga kasta mogol be sewarin barite nata dunia ento ikastale awakatani be sagila lummen na mogol ka kasita ka sewa harke hada madinga la ko mukawanduti namo kata wulungo mogol ka kasita ka sewa namo ne ko karsa bata dunia bla maso batala karfola mutala bebe kasila be bulo belari kun dolbe kasila tonola irana famin du hada badingolla dolbe kasila inna illa nyimaya ira mogolu temo tobe ngaminke mo dolbe kasila wala mo wonte wolonga mimbe kasla mimbe silandin kibe tagala min tarla gabro kono namo wo mo ga dogo dobe kasla kondingo dobe kasla konke dobe kasla kombaba dobe kasla kontata dobe kasla konsiginyo dobe kasla kombaringo Allahu akbar pare wolongo jombe hammerin ko yimbe mun tarla nya gabro kono marigo jalla wa ala ba'da a'udzu billahi minash shaitani rajim Bismillahirrahmanirrahim. Ako ittaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Akalu silan lunga nyal besagi lalu daman suma lumenna. Allahu akbar. Wulungo hakan ne temin besagi le daman suma ni na lunga kasta dunya ento eta lunga ka sewa ko mamolo ka kasi. Namo. Parce que wulungo bebe kasla fansun kudole la. Wallahi. Wakasla udul fanga be kasla nyaje lebe bola bar sewo le bi sondo meto lemene alte wallahi ni ga kutu tege iketa mo nyamati keta to bendilati idun tam golu tema ri to ben ri la kanta akuma nyama foye ri lo sla nyama kan namo wolungo mo wolu min ko tonoje ila balo kono le ni tela ka fo kono wolube sunira wolube sunurunne namo iketa dimba tigi kendeti baba nyima tiri dingol matili lo sla nyima kan ila dimba ya lui hammete la iri soroga iri hakko dima iri siginyol hakko dima iri baringol hakko dima wolungo wudulbe kasla ila kasobe kala wala konti namo iketa mo toro lati iketa siginyol toro lati ira minnu toro ferenta la wudulu fo nyaaji gabu wulungo bare wulube sebari ne sondometo ko nyimbata do kem wol nyimbata mo golu toro wallahi nyimbata mo golu toro alkanan ko mo golti nyinga tasile namo abare nyimbata dugo intinya namo nyimbata bare malu temo kuntu Allahu akbar abare nyimbata mo golu yagankata ala mun tarala jama folo kono min keta to bendilati aketa mogol na falati ala kanan tra fulanjanga yun kono min kaso min be kasila ibe sevarin ko nyinga tagasilen jama wo ala kanan tra nyinga tagasilen mogoduti tinyar la do ala sentul malode ala mun tarala mogolu kono be benta minna nyima ya manala to bendo marigo ga ya maro ke minna amina ko yagato ben do ke allahumma min allah ya rabbi alamu bi tarlo kono allah taala man sabama sakallan ke jalla wala akilin na ma to ko allah to kilin wala fanan bala wallahi nin to mu me be mu magan kutolati ikhala tara to la ibala la allah laka namo mba allah man so min joti ala mullo lamfe ala nga nyogon faamu ala nga nyogon matilin nga kikan kilinti amin allah ya rabbi mbe adresse la jaanga kan le to mbe kuma la jaangul le yen namo hata la gine jaangama hata abla senegal jaangama hata abla mali jaangama hata abla burkina jaangama hata abla gine bisawu jaangama namo abela denninga min dembe majigrin jawoja kena musumbe kuma la alun tulle ko fo lalu namo kuma kanna khalafa majigo kan namo
ben keta lonnati min manke lonnati be ga do lonne be la londo ira kasabolan be bunyarin ka ke be la karandingoti ka ke be ko manguti ke ka fu musuma horomola anin bunya anin guliyala namo ala kanambul alula amin allah ya rabbi alamun be na fala kila hormona barakoto namo sallallahu alaihi wasallam na kumolula min se mogolo silakan namo ala kana lun kala mela titen doron tulo ga me sondo me mata baraman kala ala kana na londo ke wati ilmun bila amalin qawlun bila fi'lin ala kana na kulu ke wati namo jango khususan de kumala jango min ye jango be senegali territoire mu me janga dingo lu kena musulum bal konton na namo bal konton na la bengola analla nyogon faga mola namo gambi jango lu bal konton na la londola anin senegali jango lu alla londola namo analla nyogon horomo na alla nyogon bunyala namo ane muslime ya demarola namo mali jangul fanan betenne alla londo na alla famajigo namo analla bare nyaajul joko mbal konton na wala ni nyogon horomo ni nyogon taso mbal konton na wala namo mbe gine bisawu jangul konton na nyogon na namo mbari ngolu ene be majigirinje ni majigiringira lulon sate wo sate adoma bumbanna kontro bal beye namo mbe jango konton na mino be burkina namo mbari ngo mino be je alula londola analla nyogon horomo ni nyogon tasola anin bari nyala mbe jangul konton na lagine jangulu namo alula londola analla nyogon horomo ni nyogon tasola analla bari nya nalla dino namo mbalu konton na famajigola namo ake ka fu musuma dindi ani fe mogolu ga mogo men fanan daji go dum min fama manke jaangat fananti ani jaangol ni mogo men kafta e mi yabota jaangolu fe ga jaangolu karadi golu ta ndo mogolu fanan konton na namo ali trumalo de contrôle min be khalsari namo mbal be kilin na konton na wo be tambirin kola mbe ngadres la Guinée jaangoma namo ba biten dula be jaango ma fon ko problème on ti tema bari jaangolu ko wulube budom la bari menga doa dama wala ta selon namo ko kube be ya bar menga ta lankena maya ba bebe kasla jilo be babela bari min be kasla wala tabe malankena mari ko kono lambare ngolu kuma la siyante kuma lonte londi fanante mbulla nte kuma la fanan konna kuma ga mo convaincre mbe kuma la dron nimmin tata nyima min sotato har kilin ne muy gata to halo nga fu ko kilin o tuma do bi na falale wo mo hole muyti inshallah mbe kuma la o but la manta londi tembulu tawallo a technique tembulu a tamari fanante na kuma ga fon kusan kuma la a londi fanante mbulu ala taala la demaro mbo wala trala fala min zemben sababa manin tata kuma min fo jaga beteya ala kana ka kurunti amin allah ya rabbi wosen tena fatuma do ase dolu fana nafa mun nan ko la Guinée alamu setan la korila birin wakati jang
lagine jahangulu alam bata bula nyogon na abente par shaitan bata dunte abata marsa jama grupundi marsa khambula nyogon na wa shaitan wa min jota alam be gaden ngadwa shaitan wa alama la kurila amin allah ya rabbi alanga nyogon faramu wala hani nyogon tiginin taya min bente ma wulu julu kilinga min balun te ma be julu kilin be barin be sigi nyogo be futu nyogo be barin alango barin nyala kanta namo alanga na sigi nyogo ya la kanta namo alanga na dino la kanta namo alanga na alfalu khamu daji go dum daji go min alan kana mboato namo alanga to ato nimi santanye wole to namo bari wo se soto no nya di fo sabaru alam sabaru di lamma alamun kela sabar lati amin allah ya rabbi nimbe mbalia o ben tema be Senegal jarangu Gambi jarangu Mali jarangu sikutalu mu mebe na Afrika kono la be ben to lula gne jarangu la mela site lu kan Facebook lu kan YouTube lu la be bulari nyogon nambe keri nyogon fasalati mbe keri nyogon nani lati mbe keri kuma kurun fo lati nyogon ma namo ale annabiye ala nga wada bula ala nje kumin to ten ala nga katanin be alqur'ana karan le lala ma kala nga de ngal qur'ano karan jama lu fo be ngose dun tamma tema namo ala nga wala qur'ana karan lo organiser na organiser ya fero tente bar mo gol belen kono la min sono wol organiser la janni Europe ni Afrique tema ni ngada mutakelo belen to min sal qur'ano karan dol ben to min se istighfaro ke musul ben to min sal qur'ano karan musul ben to min se istighfaro ke namo alan se solution trouver na problème on na problème men na batam be to rabem be ne torlin abem be chagrinerie animiso abem beto ani toro ban bela sukuba ani soyelo ne ga dola mebi ni wajago ya taybe silandin ko ala kana ke sininga fenna me min sa jago ya min ga jago ise ta femme sinin min ga jago bi tati ise femme bi min ga jago kunun tati ni wo mun nanirleti ni wo mu kuma kurunneti ni wo mu amoli beleti ala man yamaro ke minna kila man yamaro kala ko ngake mfalu man yamara la mbembalu man yamara la namo ne wala mu nyogon bego ni nyogon ko ni nyogon tinyati ala taala man yamare wala mun ko karagar la lagne jahangulu ala ngani lonko Senegal jahangulu ben na mekan ne men mu na kilin oluti ni mu fa kilin oluti parce que dula ram fatan namo alors in lonko Mali jahangulu ben na mekan ne men mu na kilin oluti ni mu fa kilin oluti parce que dula ram fatan namo alors lonko Guinée Bissau jahangulu ben na mela ne men no wuluta parce que dula ran ni fatan bari ni be kilin ni be bora ni be dina kilin namo ni be sunji kilin namo bari ni be torli namo na toroto namo lagi ne jaango fana min bota labe kadigi kona kiri kata ka kande min bota tuba kana kona kiri kata ka kande min bota futa kono kana kona kiri kata ka kande min bota Mali kana lagine min bota lagine kata Mali min bota lagine kata Senegal min bota Senegal kana lagine jaango betenne memben me jawo jabe ne be torolin abe ne be torolin abe be kontoflirin wala mun ko lagine jaango parce que fitina me mo ben na lagine le kono namo fitino min mu aben na lagine le kono namo lagine jaanga dingalu Facebook la YouTube la WhatsApp la
alun tulle ben nyogon tinya kan dunia be ben nasagala namo bari yala ntaje kuwan fantinya la tembe kumolu fola ben nyogon horom farasala ben nyogon khazafila ben nyogon tinya la iba fala manya di ba fala ko jahangulu to mo wonya eske rakonton iba fala rakonton lon to ba ni rakonton lon to konton min joti nda fala ko konton yin namo iba fala ko jahangulu be betta dem wala foye manga sagi ga ko jahangulu o kono la o sabo keta jon talum fangalunte fangalemo ikallon jahanga ya tro wole la o to wole ben ko jahangulu ntomo jahangoti wonya ho munganke jahangoti kallo mum matru jaman ben kun namo ko londo ani nyogon barinya nyogon dema hadama din dema anyimaya hadino sembenteya wallahi qala la dalo nin kilala yamaro la simo qoluma nyennamo ikhallo nyinne to wallahi ustadi o horomo wala tarantanka berin san wuli kilin nimbi mbedino kono alhamdulillah wo dino minna tabirin san wuli kilin kemana bina nin kilin kila ba sallallahu alaihi wasallam kita dino minti namo ko jaango keta wala la yara lati jaango keta wala sembete ya lati nani mimbe kafla si ku talbe kafla wala kan nalbe fatanna wala ko sabula nyennamo jahanga yati o kono la nalun tuluna tayta mo wala bi konna alfa falol tamata silo min kan ko manke silati namo kalun tulla nyogon tinya nin nya nyogon kaza fonin na nyogon bego nin na nyogon kongo hala kumbolo itala dunya la kumbe alfa la fasala woto alam besla jamanka wallahi ustadi Allah taala la silo lo motiba Allah taala la silante ba marigo jalla wa ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim namo marigo hadali ako inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون نعم التلفون الغين دال القرآن كنو هوب إننا كلينولو نعم بارين ونين سكينو ونين كانون تيلو ألم بالقرآن كرانا سكوبا نين شغيلو nimbe kumi mutalakala ngama de ngal qur'ano kara nimma de jamin kala ngama de ngal qur'ano kara wuli lube karanna godi tigo minu bento wuli be mo gol ma de ne bel qur'ano wuli lu karanna alun tulfa minu ben na bungol kon bel qur'ano karanna wal qur'ana karamo be habi mantugun kul be tambila gole ala sukuba nin soyelo nal falunu isastan sangalu kele mi ma de ngal qur'ana kara parnin soyelo ta subagasalo kola sanni subagasalo fana be kela ila nafirul kola be ni la dalail khairato salatu ala nabiyyu anila alqur'ano hijibo be min karanna anin tunzina ibole kan ala gila dunya to be ngi hijabo bi sutrawo kan limania iman toro iman ngaibu iman ke mo gondinti ila dunya to benta alamu ila algamo fanan to benna amin allah ya rabbi alamun bulalawul ko alamun bole numa amin allah ya rabbi Allah taala ka tele wa inna allah Allah taala ya'muru wa yamarluka bil adli tilingo lela wa tilingo min joti hada madinga me ala sotono fay gatili namo ikatili fangoye ikatili din hada madin nyoko tema ikatili kuma kan to ikatili ke baro to ikatili kafunyo ya to ikatili dimba ya maroto ikatili faya la nim fale moiti responsable le moiti ikatili ni be dugole kono ikatili ni be jamano lo kunne ikatili khaya maro folo ketili wala de ikatili fa ni mogolu te mola nam watili ngokola atala tala nam jalla wa jalla ako inna allaha ko le ko atala namo atala ya marlo ke tili ngola wal ihsani anatamulla wa ka ko nyimaya namo ira nyimaye fangola khalo nga fu konje minke kante na nyimale na kurungole ifanye hada madingo isa nyimaya mo ko le isa nyimaye fangole folula namo ifon la nyimaya dulo le bi fon kan na folo wala diye ju sura la folo
iganima ya ikafunyo kolula iwulu baka fulo iganima ya la ko la ya maro kenya min na qur'ano kono ko ganima ya iwulu fa fulola namo iganima ya bari ngolula iwulu nyolula iganima ya la dimba ya lula iganima ya sigi nyolula iganima ya silo tama halo ikumuta nyoluka womu kuma kanti womu kebarati namo womu nganneti namo hari la sagarole hari sorole akhanimaya akhalanga neka nganne minna be khalsari namo eri fan comporter eri fan muta namo eri fan ke mo be ko manguti eri ko muta nyolula yele fan santo namo ala taala sila yele namo iri fam mo gondinya ye ni woketa la baro lu bata khalisa il faut comme be ibe min fola ya hakenyi mayati hake kuma nyimati hake kalimatu tayyiba hake wati kalimatu tayyiba sadaqa namo kuma dima sadaqu lemu namo hanama dingon ni ka kuma dima fa sondome sabatita sondome tenkunta jusmango abale ko ganya kuma nyima fa ye abele ko ni ka sadaqu le bo namo radio bimbi yengo to alal hadan dulalo ira nyima ya igalo ga fo ko nyima ya nabi sambala ta ila si alama namo isotolo mo kastabar ne be sagila lumme nyima ya inna sake se wari ngo ta mol be kasla namo ala ga ya maro ke ko fulanjang wala akwali wal ihsan akani nyima ya wa ita'zil qurba Allahu akbar wa ita'zil qurba ika bari ngolu nafa ika bari ngolu hinne bari ngolu la ko bari ngolu de bari ngolu ala taala ga bari nyaale foten o bari nyaawo mulambeti amusigi nyoko yati amu futu nyoko yati amu wulu nyoko yati amu mbemba dama dingolu damate moti fimma gema o be muy bari nati saybolu fa bilali arabo do ga may nen kala lundo ala ko tun kala go siten dron akayen ko jondi muy tati akayen ko malaiko lu sigi sujidi taminye adama ko le dimun tati aha jabi nela jabo man kunto janya para hana fasuto namo amam mona aman dimi wala fta kala mo ningo ti barata ay to wala ga foko ka te mo apoto jamminto min je kuma lay wo fana mboto wala to wala mo adamati ako jom moy dimmu teta ka en kon tem malaiko lu sujiti taminye wala dimmun teti namo aha jabi wala Allahu akbar wo kono la ala taala man sabama sakallanke namo ikanyima ya bari ngolla ikanyima ya sigi nyogolula ikanyima ya hadamadi ngolla kuma kanto ke barato ikanyima ya ila riso wo soro mumunti ifanga dan la ire seminki yenne ko kiyen wo mu kuma kanti wo mu singo so to ben da sa to ben bulo sa to ben ikisa tinyanya minna ala mun kala to ben nati amma min Allah ya rabbi riso fana ni gaje marigo kan ya mari jakko bola nin gudo ni ga suto jakko rabo ni ga jakko di mo min magudo bi bulu be sate kono la ga jakko be ga di miskino minuma fanganta min me sika no ila ko se dieye il faut la sécurité le moti namo ako yan ha o betambirin ko la kana ta fatando ke mumma Allah taala fa wa taala dalilata ako wal fahsha wa yanha anil fahsai al fahsai wa min jotu wonya ku kurmo nono bele bob dendin wala jeno be woto
kurunya nono be bato faniya fo bato la feyar lo bato qiban imo nyoko la ko la feya qi hadamadin nyoko ngaibo qi hadamadin nyoko barama nengola qi hadamadin nyoko la ko la gusi kala digi ka blessing ko to nani rolu bole to kuma kurun fol bole to garandom kumol be bole to ala mun kisla wa malaka nan ke mo goti marigo ko ka ham fatanne wo ma wa yanha anil fahsha'i al fahsha'i kurun nono le multi wal munkaro anin ko minnu be kondi be kharamuri wala mu kuma kurungoti wala mu jenoti wala mu haramu domolti anin ñogo makkumolu wal baghi anin yandantunya hayyandantunya Allahu akbar yandantunya wo sigo khasiya abe kuma kanto abe ke barato alamun kisilawma amin Allah ya rabbi ya'izukum marigo fa balu kabandila alma sila la'allakum tadhakkaruna fotuma do alusili bulalu mira Allah taala fa balu kabandila la nabiyo mol balu kabandila la kila balu kabandila ala jo nyima balu kabandila min na nabiyo mol keta du kulo nyinka fo kabando be men wasaba o kanu wasala habi nimbe kabando la mela mbal qur'ana kilingo yinkaranna mbea kerin na sécurité ti ne min ko defal takalo ngal qur'ano karan ne la fita gudu kula kala ngal qur'ano karan ne min ngodi ni so to se jamaama den ko hal qur'ano en karan baral qur'ano min be safara kono yalla eskalam ba me kambalam be baraka la ba awanna kilin lo haralun se si al qur'ano karan ngati linga karan al qur'ano ten na fala fen dinna nimma al qur'ano ya maro min be al qur'ano kono nimma al qur'ano ya maro la batu namu Allah taala ma al-Qur'an la digi ko ka karango konti la siade yo marigo amun fala kila bayan sallallahu alaihi wasallama akal al-Qur'an karango ratilil qur'ana tartilan iqal al-Qur'an karan iqale nyogonna iqa jukki ka soli foyese fagamo sotato ibe min karanne so fagamo sota be min forin foytigi so londo sota kono ikana karanten tumbur tutu nga kemele karanga bur kilin karan no alqur'ano man wulo ma ko waratil qur'ana tartilan alqur'ano kala nga merabete wa sigi nyogon na soli nibe kulo min fola hatara membe jokkiri qulu jokki minu be kunturi qulu kuntu khayde dandula iga faga mo soto me te faga min bakaran ne ga londo soto abe fatando kere mi mana be yamaru kere mimma waratilil qur'ana tartila khas gi nyogonna isa faga mo soto le to karsa dal gatara al qur'an karan la karsa al qur'an no bari brururururu bari eske abe fatando kere minuma anabe yamaru kere minuma ulba fundu golaba tawhid ala kanan alquran karan ko woti amin Allah ya rabbi alquran on jigi tamale hari ga kulu fulala karan tringo kono le ga koto le ga mol fanana la koto la ku khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu albeto samante min alquran o kara mol la longa lo man ke andi ki ga mol hari zo mo million karan alquran la alquran koto ga min fo ni man bara la c'est zéro wallahi antina fala fila namo fana ila dum wala ga mol fana na fit ila du wala namo wala mal qur'ano mu fennati alanga kata alanga lon marigo jangan jamare minula na gam fatanyo ya minula akola alla kun tazakkaruna falu se hakili soto alugi mira algal fan senenya ku kurungolu kema halu sutiya kunyima kela ala tala la ya maro moleti alu ala tala la hidul latimma na la hidul ta alu kana la hidul tinya alu ka jigitinya lati mumba alikala jigitinya la wati la hidila kamal baloti kalimatu shahadatu foko la lubulu
nalu ko kalme bulala taala la dalu ko hayamaru keminna anin kila la yamaru lu albata la hidu tinya alkanan ke la hidu tinya lati Amin ya rabbi. habinna kilingolu atala taala kilingo mantugun atala rita la fonin sire ato ahay nabiyomolu ni mursalinolu kimma ko allo silakan wasilo min joti marigo fa dali kilaba sallallahu alaihi wasallam ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana ako kiliro ke marigo la silo kan kiliro ke atari marigo la ya marokan hakilula funduma yala iyo Allah taala fa la dali kilaba ye akoydo ila sabili rabbika kiliro ke atari marigo la silo kan bil hikmati wa hikmatu min joti Allah taala hakila ba ki sallallahu alaihi wasallam sambina no le rasul sallallahu alaihi wasallam sanni sambina no asia tumbela makante fuila foto bendo aha kulu garamu ya minu garamu ta kulu la daga menu daga ta ya maro ke kulu la menu ya maro se ke menu la aha de maro ke kula de maro ka ha ke menu la alqur'ano jigringo ama ko bo to barata la wala janna alqur'ano be jigilama barata munna woto barata hikmatu lela wala mu fundoti hadama dingo sana londi wolondi so tala mi kala haklimati ni kata haklimati si fanna fa sem gol nafa alamun kalam fanna fa la tan ke gol nafa lati amin allah ya rabbi amin allah ya rabbi allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hali wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar alamun sola londo min sen nafa amin allah ya rabbi wa qala na hakilengolu koma la siyante alsi haketu nye marigo jalla wa ala ako imarigo la silo kan bil hikmati lon e hakil funduma yala bil hikmati funduma yala wal maw'izati la hasana anin kawandu min be beteyari ne be mogol lola silu kan ikani dogoye ikani be ko ikani fanna siyeti ikana garandom kuma foye min si toro ikani la fen lombali ya itela ila lom fen famma jigo kan ira itela ga foko ko te la baro moleti ala riya mar wala la kila riya mar wala la iri la long iri kawandi fanan kawando la mingani ni bi soso nyoko ya la fanan kuto iri soso nyoko ya kula mingani allati hiya ahsanu mingani ni roke asi nafa si te fan fanan nafa marigo le amoro le moti ako inna rabbaka marigo min joti huwa alamu biman dalla an sabilihi ala taala la gamolo min filta ala taala le se mogolo mo min kanda ta ala taala fangal suani mo min filita ka bol taala la siluka bala janga ya amaro ke min pela wonya atala tala la halon mogomi filita ani mogomi kandata wa huwa alam bil muhtadina atala mo kanda dingolo ani mogomi filita ala kanan ke fili mogoti amin allah ya rabbi ala mun kela mogoluti muhtadina ha mogomi nu kanda halo ala silani makan Allah taala mansa fonisire mansa hinna mansu atele be dalla la jongolu ye ako nyima ya hanja mare wolela o nyima ya o min joti o me sotono fo sabaru ani hakilu
sabaro tibabol ni la tibabuya et que la patience est un chemin d'or et que sabaro mu silalati même sano silo sano yon que la patience est un chemin d'or silalemu ta silalemu mimbe loguru ka kesano tibabu lo sabaro la nonne e Allah taala fa ngandala alquran kono ako inna allaha ma'a sabirina akata ni sabar la lemu namo wa sabaro min joti almu ngosoto amin allah ya rabbi baro me khalsano fo sabaro wallahi baro me khalsano fo sabaro baro me khalsano fo hakilo sabaro me soto no fo hakilo namo londo me mo na fano fo hakilo o sabaro fana hakilo almo sabaro anen hakilo o dilama amin allah ya rabbi habi baringolu habi mbena la ginela ma namo hatan na futa tuba namo hanan na kakande namo hata labe kono namo hata futa jahango boto jawo jang hata sabati dingira kuta namo Allah ya annabi mbata albetra Allah ya ngaki kila ya alanga sabari alanga ke sabar lati namo Allah taala ko isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna namo akala nga sabari alanga ke masabar lati namo nen fitino wulta alanga ke nyogo masabar lati namo alanga ke nyogo ndema lati alanga tafro ke fenna min kuntuta namo alanga jukki nyogo ya ke alanga nyogo jukki nyogo ya alanga nyogo faamu akan se kisi na alanga kalun se kisi la alla kum min joti la alla min joti ala taala ya lamwo la alla womu kule tala ya min batake namo tuma don tede akoni min sabarita iketa ma sabarilati ya maro ke sabaro la ki batakisi namo isibiru akalu sabari isibiru warabitu wattaqullaha qala nyaslam Allah waka la'allakum tuflihuna nalgo ke alsikisi alamun kala kisiyonti kuma bata si alsi hakatu nyenna kilingolu namo parfa asiale manna mo jala gidulade ala ngay lonko jaanga ya tro min mu malonta min na wala mu londo ti anin sabaro ni nyogon kano ni nyogon dema anin nyogon horomo jango bota tuba ina ta kakande dulu be kakande wul bota labe dulu be kakande wul bota senegali dulu bota kakande kata senegali namo dolu bota senegali inata kakande sabati taje namo nyogonte tago nyinne ga jahangu la jensen dunya kono la namo dingira kilin talunna jahangu dingira kilin talunna bira lum bembalu ngeda tamala leti wa tamo mungo sabu ya barin sakatu irna kilingo ibaringo be jando ibarin ubien idogo ubie tata mante funding ira sagata ira taraje abe dino kan abe mgol la lonnala abe mgol karanna akhimu taje ni ira taraje akasewa ko mo batana membe kide bolam fananna namo ase muso nyini ye adi turbalore ase bullo dula dima namo ise sabate da feji obligatoire ise sabata da feji namo ntul baba luni mbemba menu sabatita kakande banko kan kilin ne tata dingira do to tata taraji kha sagata kana konto akata ta hola sabati ya feji namo wo keta don sigilati namo naja anga sate mume be keta tenne Allahu akbar ise do kilin ne ta ga samba dulado karamo yala akata tuje abe mo karamola obi abe mori yala ji a dogo do wa tata do wa barin ningo do dingo do ga sagata ji
وغنا نيامين ناخا فقال الحمد لله رب العالمين كيدي باتبون فنانا والله ase kata sadi muso do ta sadi woma kano kan o bi ase sigi nyoko do dinga manyin ka sadi woma bari nya kan ibata ke fulati wallahi o fananta mo do se wule kana sagata wo se wo fananso o fanana sigino sigita tenne ntende minje ko malalu yente namo ngo kalu jele na dindinya kono la namo ha moso to mun sabula nten nim fan fa min ngawulu alam ne mo ni khafaro kela ye abalal ne mo kono alama jidila ya ni muslima sawante be amin allah ya rabbi o kakande ma soto nya keta munti anata bayin ne no la kakande namo bila futata bayin ma bayin nga di musnami nyoko ta hadiyama namo asabatita akana mi nyoko kutaluta itutawale to ate fanan jidita ate fanan bare muso dingona ata wuli kana ate sagata wasiri ngata fanan ma munke afana ngadi muso na nyoko ta adi bare muso dinga yimmo fanan sabatita ji namo o fanan man sa gi bitugun namo ngo jele nyala ntendim fan wulu ta fami ngam wulu wo fanan tata bay min nola o fanan alfa danto min no khasate wala sabati wol fanan nati nyokonti ten na ne sigiji khasate labo sikutalu dafe khay sigiji khaje tola isabati taji ibe jele alfa flori nyokon saba namo inata sabati nyokon dafe mbemba kutubo ani mbemba jimmo namo mbemba kutubo herabaya mbemba jimmo kankan fodi ya namo mbemba jimmo woni mbemba kutubo khasate wo tokola ko kutubu ya yanga kebalula karajigolu njolo do nyasi fala lu yente wallahi nyelle mu jahangolti bele mbemba jimmo ni mbemba kutubo na te nyokon taraka kande dobe sate dola ira dingira do tara dugu kankeluma namo ira je dima keba do ga do la bo sate do la kana ti sate do inna ko na ngana sigi jambari mbembaji momu faleti do mu dingoleti heraba nin kan fodi e nata isabatita sate nyin kono to la sate nyin kono jabe konton flo ne benna sate nyin kono namo wolu kan fodi dingo o barni nga tata ken tul babati tul baba wala saka tambe mbaji mo ga di nami nyoko ta di tul baba ma o sabatita namo bembaji mo katata bemba kutubo katata bembaji mo ta kata ko kanati kutubu ya isabatite nyoko nda fe kon fandi na janga sabatija tul baba al fanan naringo e golu fanan muta ko inte tala e had dami nyoko dima tul baba fanan to barni ngona tano la barni ngo fanan ngadi nami nyoko ta hadioma namo o ketala ntulu nyala ntulu so to wala kono ntulu la sate wo heraba nin kan fodi al beke anin fulolu ntulu keta jikinno luti par mo ngantul sije barin ko la kan tul la sije barin sagatu namo jahanga ya betenne albataje jahanga sigita tenne mo jahango sigita jawo jang abe nyokon ne sagata wallahi barinya wulu nyoko julu joki nyokon kanu khalla nyokon na igala dola kar sambe larala igana iga sagata agani muta ko kide bonna jang ina ga kanu iga sagata ahi muta je ko kide bonna jang algalon ko janga ya ta mata tenne wonen tella nyokon kunto bulo sanen na futa tuba be sigila wallahi alka lagina jangulu ala ke ala alga ke kila ala ngabe wala hadinna nte mo jala gila min joba to min jonta to namo bari no khanyin qalisa fanan qala tagam bari on na kilingoluma ni wala mun na futa tubati namo na hormo dingira bani namo
ntolu bembalu ntolu babalu la histoire nga min lon be wala fo kam bembalu me wol fono mo ni ko kibe dun na sankeme samfula sankeme fula sankeme saba sankeme nani histoire lu kono ibe kala faniya fola leti wallahi abete ila kuma to kulum fo le be siala namo ila mo la filo le be siala ete fanga be filo kono namo fata finya ba tibabu yaba fen di histoire wo histoire na ka kharno si namo o kharno mo wolle seno wo comprendre namo barna tambi ta kharno wala keta mo kutalla kharno ti kharna kilin kharna fla kharna saba kharna nani ta kani sigi ko sankeme lulu kolu kibo le nyasi fala sankeme nani sankeme lulu na kilin lulu gaje nyon na de mo onte messi sede ya wo fa sa tar la to be siya kuta dole to almanke albe min to biti alan kana fa nya fo nyonye namo sankeme fla sankeme saba sankeme nani sankeme lulu histoire aussi faux kalbo mo ko le talari le kolu go si nyon na ki gata nyon fe namo asatara albe filo le kono albe nyon toro le kono namo mbalu be tuje ba al to be kharno min to ala kharno woto ben ala kata kharno wori nyon fahamu wala hani kharno woto ben ngo ala la dalo nin kila la yamaru al qabla ko namo ala sal ben sababa ma wallahi habi na kilin wala ala sika nabi sika al sago saboti gi malati conseil min ben bulu bi khadimma namo albe nya tongo kana bla albe mo wala banding wala ni wala mun tendi min de kuma la aliyenta al kana la jutuma ya jato de tawallu alondin tembulu atarajantenna akuma kan tembulu bare hadamari nya sile mo fanan keta nyawo nya majikita nyawo nya place bela la société kono namo place ni min be fanan nya na société in kono o konto dia wo fanan je barala wolela namo rasul sallallahu alaihi wasallam ko adina nasiha ala ma fahamula ko ngan konto dia al matumoda sike dolien munafanti konto dia ti tumoda sike dolien jutuma yati ko mo ni ngam fanan ni te ku kala ma nyimbe ko malantulo en munna namo bani min ta to mi resi haketu nye ha bimbi singokoto mbal be koto haki alayen haki kila nkeni musulu alukata ala ngabe ala nga nyogon fagamu khatan na futa tubama khanan na kakande kakande janga dingolu nsotota min kono la kakande janga dingo sate mo golu nyogon horoma ala nga nyogon bunya ala nga nyogon tu nyogon lodula alun kenga nyogon kena alun fututa nyogon ma ala nga tuoto namo ala nga tuoto kakande dingo nyogon kanu kakande dingo nyogon horoma ime kakande dingo janga dingo bala sate la kana janga sate do la kana kelo keji ime kakande dingo jabala sate la kana sate do la kana ku keji min man kan sate kono namo ise kakande dingo jela bala sate la kana sate do la dimba ya jeja ha kanu kha anyini sunna ni farlo le ha diama ngayine lo nyogon tema namo ise kakande dingo jela bala sate la kana sate do la kana de ma senekela namo ise kakande dingo jela bala sate la kana ala sate do la kana barin controla ka semeno lukeji nyogon kano kamma ni nyogon heno kamma namo ngole lo jang ni sikita kakande siya minu teme be galu malo inela ala ya nabi ala ngato to ise kakande dingole jera tuba nga kanu ise kakande dingole je khala be jango kanu ise kakande dingole je jango boto fango fam ni na tay kakande bata duya ala so to tay na to megente no talon ngam fallo ni neto e komin be tuba fana ni bata kakande tata tuba bata tagaya bare mbe ko kilim fola tuba ngalu ye mbare ngolu na kilingolu na tuba horma dingira bani si tuba nganu nte konton bola konton tonko len ko tuba nga ikata keti ikata musoti ikata fimati ikata gemati ni si tantulla kakande ni shirifu male mu shirifu le muiti ha wallahi
si sutu ya sirfo lu kola minin fu kanya Allahu akbar munna ita take konton wo kontonti ni sita ntolla ka kandenu ki boto tubale khabo tuba hanga wali ki sita ka kande a mbulo bi ko tele kon se sirfo la be nyaminna wallahi khama soto munna wolo ton to ka tuba lo minti ntol ben na ngon horomo ni ngon bunya embela bari nga tuba nga lafsi ale mfangol ti wulumo wallahi ngon ko tuba nga ha horomo bi ngon horoma namo tuba nga ga fandingo bunya tuba nga ga fa bunya tuba nga ga na bunya tuba nga ga sigi ngon bunya namo kunu ko tuba nga man tulum bari nyala wallahi kunu londo be tuba wallahi kunu wallahi mben kala alala namo ndul tranga inne lon tuba nga ya koto tenemo adu hasini wobe tuba wo mo golbele tuba ame banje ar mo ko mo golbele tuba mo ko ngori man si abari be nyam inte banna je fana handu ne ata wuli wo be kala wo nyale ikibe kakande nyama ante banna handu ne ata wuli wallahi nga tuba nga alkanu dajigo ma dajigo jama moti alfa bunya ko tuba nga me alfa soso njenna fono ngoto banga dama ni ga kelo tarai tema kani da bule tema ni sa fono yen sabara alu sabari ni ri da bule tema sala bay ko kam parce que mais imi nyon na bula mo mo ye wallahi kunu wonde konton na nyini ndinde ngoto banga be namo ntolo ga albe la mi rankilin na kono namo wala mun tubanga lu sirifo lu kola ni sita kakande min si mutale kila horoma mirengo kono kil ni sirifolu nsewolu muta nyamin nansi fana muta khastuya wolela ini horomo les tama kakande be kono ni bunya ni ngulia namo ikata musti wallahi ngojele ndi mahanke bayata namo tulum meke tuba ngala kakande namo ko imbe wala tuba le ala la mo wala multi alla jongol wolmu dinan to ngolleti wolmo alfa bunya la leti wallahi surtout ko yanki la bar musko ila bar musko hagole imantulum bar musulula namo nko tubanga mantulu ana kilingo la tubanga mantulu afala tubanga me afa soso namo tubanga muso mantulum futola tubanga muso ga futo bunya namo wala monina tan na kakande ni keta musti ikata konton woti ni boto tubale ni sitan tuluma ntolubi mutala le ko isanu ma le ben tolubulula namo adu hansi ni wonya le mo wallahi fonga nyimfo hayita nyogonna kalun tolle mu kilingoti namo alon trambe nyamin na no alanga katanga sagi na miram folo kono nga fatam famma jelela mo golo fata jelela mamin no kan goromanu ngambunya famma jelo wallahi ale annabiye mo dan tan kila yen mo dan tan di ntendi mbul fulo ben ko namo mbal be tundo ko to namo ala ke kila ala nga be ala nga nyogom be oni nyogon nano yin tuji nyogom kuma kurun fo nyogon nyala nga dabula muna fa nyoma bala ala nga kontom madango yin dabula ala nga wulu nyogo ya faso yin dabula namo nte mo jalagila de namo ninta ta min jalagi si haketu ni ila barante nte jo fanan dila mo ma ba kitila ala tenti namo na jonde nya lagam fu mbe kuma la wala la fone al tala hande maka alu nga ka melati namo habi ala sega nabi sega al sego kuma bata kunto janya bari ngala wulu wala kama nemi se tan soto na yala me namo ntende o mari dikinel mo birim paris namo na control bal paye na senegal jangol fundo be toroli ibe malurin na maluto ibe khammeri be duala alamu la dualu taala na mali jangol be tenne hanna bambugu jaha namo na gambi jangol be tenne na gine bisaw jangol be tenne fala ngolon fanye namo na lembe kuma la fana alunga lon ko nyunu ben na mekanne na kuma kan ona nyima ya ta si kunna wuli ma si toro alanga infana lon ko janga ya min jenti si lu be ran kilile ko jango na janga ya min jenti ten
iman kontonto i hambe ke jahangole ti ne men be kakande o be ke kakande ngale ti ne men be tuba ko tuba nga ni to flo le sa forma la Guinée kono ko tuba nga ninja hangu jamana kutaka ni bota la Guinée kono bitu jahango le be fori ibi janga ñogol le tula la Guinée be taxali janga ñogol le tar la Sénégal ibi janga ñogol le tar la Gambie ibi janga ñogol le tar la Guinée Bissau ibe taxali janga ñogol le tar la Côte d'Ivoire ibe taxali janga ñogol le tar la Burkina ala me kata janga ya ala ngalam kuntul la mukilinti ala me fatano be condamné ne ha ali jama wallahi ala taala ga dali bala auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim أكو إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أكاتل غندا غبوكين مسياتو آدم ماما هوا غبو بانكوتو غبو جيتو خانك قابيلو ناسيون لوتي خانك قابيلو لوتي فيغون نجي مالو kadolu ke nyame songoti kadolu ke mo stungol ti kadolu ke mo jangoluti kadolu ke gema kadolu ke fingoti ako bare ko be nata ya albeto mo ba ala taala ya akumi islam talbenya ala taala ya ala mun kala ala nyaslan nati ala mun kala nyokon kanulati rabbana atina fi dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhlifu al-mi'ad rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا في جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bare ngolum ba fala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Umar ndinnemo pirim pari Umar jikinne inna kuma ka woni tata min to resi haketu nye bara la nga katala nga be ala nga sentan la kuri ala nga Facebook tuje ala nga WhatsApp tuje ala nga nyoron kili privé lula ala nga nyoron kili na téléphone privé lula ala nga nyoron dema falun se bo nim problème o kono bo nya kutantala o kola Al-Quran karango ha organisé ala nga dua nyogonye nga nyogon saba al-Qur'ano kam al-Qur'ano aninkila la hadithu falan se ben ala ska nabi sagal sago mba falale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mo ga masoto ga jense ala mo hero kele tigiyen ni ga jense i khabla situl kono i khala jense ala ngala me nta fala ala jensen tandin na kuma kan la nyima ya kamade ko la ala jensen fo dolu se do so tato min si nafa o be dolu fanan sente fanan dema njanga min fo isa toben khadola kam min se mo nafa habi ntandin kembe parele mo ni ko kiba to ben dula la mbi la service kono inshallah mbi tigila ya maro kono so ni ntilo man so la foni sira kono ni ran kili so to ran kili to lo to mbe parele ne minga fundu kuta fanan lo min man ken tandin tanyinti ise kate khan ya mari wala falan se katanga problème o min jen tema ten sentana kala kuri ala siga nabi siga sa gomba fala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala mum benna sababa ma ke sababa tigiti amina ko barka asa tambina kuma sifayin na me anin sentano kumolu la me mo do ya kumolu la me mo nana ko mol lame alfa nana ko mol lame bun kono do ya ko mol lame ni do fulo do banga fisa bar tellement que sentano beta mano haja fo wala jama hasiabi khasiya kuma kan sifainti ni na dum ba to ben ni na dum kuma kan sifain ne sa to ben bar bo holu man pere ni na mo holu bele bele lu wolum i hana kuma doti men se mo holu la sikka ni honto albata na alifa kam ala ji Umar jikinne ajanna daji go meniti jahangulu i hanyo hom masot nyame na hibulu dun hom bulu nyame i hanyo hom masot saba nyame na dinga nim fa bayin nin digen i ha do masaba i fanka inan to konton kilinti barana le fututa liya amama le fututa liya
ibaba da ha mamata ha ita mo holla ko mu kilinneti mo holla sati sigi inte konton kilinti bari imi alon ko na hakilinti imi alon ko fa hakilinti foni hi i konton fo isalo wotu molo ko ja fan ko idinte na hakilinti nyina ha hon bunya ha hon guliya wala hake jahango be ha jahango bunya be ha jahango khorma amam fo kon tella hafisa dolu beti ibe sadila mislimo lo muiti bar munna mislimo lo muiti ibe ko mi bekela munna hila magamo wol betuje i hitidin jahango le ha jahango lo bunya mo men yi bunya ita hafo yan ki man kujo to ko katato le moti wo bi bunya o men kala kitala hafisati dunya jan kitala hafisati alkiyama ibi la hero bunna gidola ibe katala ha mo holula nyaadu ila bunkono la ila sati la ila habido la ifa yennemo billahi wallahi ifa yenne kelo manyi kelo bata hijabo membo mo holukan kelo manyi kelo bata ke kunu mo hol ha mo ho men bunya ihida bula kuto kuma kanta hata foi bulula sentano buloma mente kuma kanti inata do ya soto mo hol hi do ya mo hol la consideration men tarambi kan wo mo holu kan kunu bi mo holu mo hol la consideration fusi man tare kan ha ben sentano ma mo ho membe kuma la bumolu kono allah ha bi lolu kono la allah ha bi lolu to ya la allah bun kono lu to ya la magama men balikan bunya men balikan ni mo holu be katakan ne halla bun kono lu dohya ha hijabo balla bun kono lu kan halla bun kono ke mo hondi bun kono ti billahi wallahi nal fanan yide e be men fem fala nal hide ala hatu ma misil mo be ba fala kal fanan d'accord tale abe abo nyaale fanan de ali d'accord tale parce que ali bata me kumo men be fala mo holu bulu hatilim mo hodolu la kunu mo men ngadu bunya kunu mo men ngam bunya kunu mo men hakuwato aliyen kunu ala hakutu mo men yen wallahi mo ho hafusi ke baki li fangale ye nte je kuma fu fala jang mbe bara fu kala jang mba kala fangale ye parce que mbe tahala gaburo kono lu me alama da jam fala nin ke baro le be tahala ji ninna bun kono la kunte tahalaje ninna habilo la kunte tahalaje ninna sate la kunte tahalaje nda hamenke altala be makiti la wolela nasla fando le joti nasla fando le joti wakono mo holo ali nganna kanyang mo hobi fam fola munna mo hobi le fam mayta la munna mo hoba fola munna kontel la bun kono hafsa beti ndala la hafilo hafsa beti ndala bemba hafsa beti abe sentani kan abeti nyar kan abente fuiti ko fahan sobo nyonna wo mo holu jahanga kunda ni nga fahamu bi ignore la de ni ignore etela continue kan bari mba fele mo holu ha fahamu ha mo holu da ko tolong medi be tala mana kan suwa ni tilo medi be kuma dori fala suwa ni tilo donc haiti la ko kuntiti hila tage fanto ntere be menke sandato yi mo holu beta kata ko fisi la tege munna hi décourager Facebook la fongo inta man dinye ni be men na réseaux sociaux la kumo ni man dinye a songo le be foka adaji go le be foka jamu dulaleti ntel janna men na janden janna est ce que tinyaro le muindi awani wulta silan ko Facebook la ka be se tinya jele ntel be tinyaro la jam kusi amam bi jabota ni to est ce que abota Facebook la janne fam woto atel men be Facebook la sahala dunia jang wo jang sate ko ne se hero sato isa bonno soto ji Facebook la jang hero bi jang alquran khafi joli bi jang ngam hol jele sen be sabote alquran khafi joli be sitto nyin ko naja e be mo holula lon kan suwa nin tilo kawandina be je be mo holula lon na fillahi walillahi suwa nin tilo mo sena fo ete silen ko problème le be Facebook la jang problème bi jang o problème men fa nan bo ke kan nyabo lula suwa nin tilo ni tato ne be problème le soto la de ou bien be problème kuma kan la bela ou bien be do yaro kuma kan la bela itala halo sile hero kuma be jamme ni bonne kuma be jamme ibe tahala minto oto alin kana so mo holo hanna marché al kana so mo ho i ha soto i ha megen i ha futu oke hambi ko fo mo ho hakuma ite ye pilasi la hambi ko men ngadi te yen idana na janga men ka hamusa fala sahaja ani alay umar jikin na la kuma men do hi kili ki kana na jang a mustafa o kana na la kuma kan lame mun na hi décourager kuma ibe to nyame na me la ko hi décourager ma ala ko kana to nyame parce que ni ha to nyame ni ha fahamu ata ci te manipuler ko men la butun wo mi te masoto no butun bar jahangolu bar misilmo e someni men yana la mardi lu mba katalam be organise la tel men be tulo jenna
mba fele wolunga ala hal to sa fe liste to na mamba wolunga se bang lunkuta liste jo minti mbali kilila e comme alay umar jikin ne jana kuma nyame albe téléphone numéro mena le téléphone numéro lala ou bien na téléphone numéro membe passe la teng ala hata na le hankili ala hal mbal to sa fe la liste to ala hana proposition ke ala haje muntinya ta jahanga ya kono inse no mun kala na hatobe mbenya lalla avima ala hakiliro ke kilin harade be afrique len se whatsapp numéro di ala mawulungo ala hakiliro ke même bali en jahanga ya tara menya makunu mun ngake kunu abenta mun ngake bi atinyata atella hakilla miro mun monti mbe na wulila la ala ko telefona bebe kuma men fola tele beta kuma ja mais tumado alse no la hakili do di la man na ko la taxamanyalu kono alse ido do di alse no le mo xaltele men beje na saxada jante tuma do ide do bal bulu taten nan na ta kuma ase hakilo di mo holu ma se mo lo hakilo la jiri wa woto mbe nyani la le ala hakiliro ke mardi men dinar inshallah saxa ni sem rendez-vous dal ma mardi mbe téléphone numéro la le jang wolu mo albe kiliro kala numéro la nan tele betula la nya ko tala direct ni manga kiliro ke ngabula o parler la dunia hilame jahangolu hilame misiri mo le hilame narle kuma nonte sentane kuma nonke ngolo ko solution ha ben tuba ku manin tuba ku le bi te concerne ni bo le fala nin kakande ko le bi concerne ni Sénégal le mu ou bien nin jahanga ya le mu ou bien nin kulubali ya membe kera ou bien nin melbe nar lula bon objectif même bi te yen kase ben nyame ya kuma o ko kan wo porte mbole la fi hole la ka tuma do mardi ni ala ko ngana kuma porte bela kare mbele bani menga kiliro ke kana ko mo janya e hakumo toben kumo kendo misil mo li kamme e hafo kar sa jala men fote wallahi ni mo ku kendo le atrisia man fele ekran ko maten altala satra hikimato do bateli bulu laten kuma kanto men sa ita jahangolu fana ba fele jahanga dingal hana kuma ngaita dunia la ko men gen naniro la ni doyar la wala ni histoire fo la ni ku to tinyada wolu ten ko jahanga yante non doron jahanga yantoti wolu fana bentole ko me si kutali fana be nyame tinyar la bolu fana to nyamen na wole bem fana to tinyar la tatale bungo be kono habilo be kono mo babu be kono sate be kono si be kono wole bem fana to bar wo ma ke kom fana be mo kurungo le tim bente mo kurungoti bun kono bente mo kurungoti sate bente mo kurungoti habilo mem bente mo kurungoti bar mo kurungo le bento bar mo sobe wolu ni wolu hanyo hon fahamo wole se mo kurungo yini sembo doya bar mo sobe wala de wo mu complicité le ti c'est-à-dire ini bata de ngala parce que hi de le ya tinyaro je akumo be fola imanna assisté ifana nga dofo ala ko hamo kurmo yini décourager ha lon ko mo holu betalon ki be mento ha lon ko mo holu betalon ki be jam menna kinte no hondim butun ko dunia nya bi lale wo aussi fana silanne na objectif moldi woto benala numéro la lale insha Allah habulal sagoto mardi menala fongwa campagne damtala mbe numéro la nimba kala lume al sekidiro ko wala whatsapp ma al sekidiro ke nimmene be afriki nimmene bi jam bara hadinyanne alha message la namma na privé la anale la numéro nte fanga sali kili menna mbata le toholon à l'avance mbata sumu akur ka à l'avance al numéro la namma messenger la sal tohol ça fait ni mission man bon semaine kilin kono har semaine sabale nsa jokki no honna ala ko len se solution je nyamenna wala mo habulali be fundula hal konton famaji go contrôla ala hadwana alfayan ala umar jikinne sima yala ni jatekende ala abata wala hada kende ba dimma ala hadwana fonnin keliye na fonnin kelu men be na kayti jam ibina la wala hadal dila jam atra kaba kema hatta habula ala ba fodela ameriki hatta habula au stade comment dirais-je Abu Trabouma Cheikh Ahmadou Sirimbamba mbi kontonna contrôla barinya contrôla mbe selu kontonna ba fala en kajabi mbe kabake kontonna depuis Nioro ba kontonna mbe Isa Kondeli kontonna mbe Aymedou lu kontonna mbe Alay Abdou Latif lu kontonna mbe Cheikh Fantama di lu kontonna mbe Alahi Ibrahima Fadiga mba kontonna nabe nar mo hol batama nyinin kam nabe nar Alahi Ibrahima Fadiga mba kontonna Ahasia
ya ibada ni na hakke to ko madanga man amam fenge bete bari nte la jay bi sa fa hamule ngamen to khofo mammen to khofo wala fa hakilo bemma hakilo bol le fana mahsiya dole fanandi salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na programme mardi lungo atelle benala même baliyan alhaf nala ha message la na damu tam masahin message benala nyame premier mbala la liste la wonyala ko dolo hankili lam wol to khobe liste premier la donc menu fanan benari al benala nya albe kililo kala nya mbala la nyon ko nyala xana fo ko téléphone ha kililo ke bon non mbe numéro lu tar la nya menna mbe ça fait lo nyale mbe demande fa mbe question poser la mo nyale salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh seti ya barka yi gasama problème onte alay umar jikinne wallahi mfana nga kanule l'homme verdict le mo inshallah ali sedu continuer do alay salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh